Agoeie en wolkom by it muzikale dwarsplein fan Fryslân. Hjoed mei optredens fan de band New Land Slide. The Sunday bells, the Monday bills. The Tuesday sighs, the Wednesday highs. The Thursday stings, the Friday sings. And on a Saturday I was born. Give you all I got to give. Every day we try to live. Be your captain, I could have sworn. And on a Saturday I was born. Won't you be my arm candy, my sweetest honey? I'd be so stupidly happy, your princely fairy, and we will smile until we die. Be your captain, I could have sworn. And on a Saturday I was born. Won't you be my arm candy, my sweetest honey? I'd be so stupidly happy, your princely fairy, and we will smile until we die. Sunday afternoon. On a Sunday afternoon. On a Sunday afternoon. On a Sunday afternoon. And once again I saw your eyes, brighter than the sun, but you're a blessing in disguise. And you wear your love like heaven, you wear your love like heaven, you wear your love like heaven. Took me some time to realize we've only just begun. Sure, it was taken by surprise. And you wear your love like heaven. You wear your love like heaven. You wear your love like heaven. Somewhere, someone's waiting. Times will echo back. Lonesome Brigade, but I can say I sympathize. Cause you wear your love like heaven. You wear your love like heaven. You wear your love like heaven. Somewhere, someone's waiting. Times will go back. Lives forever changing. There's too many cards down in the pack. Wear your love like heaven. You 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 wear, you wear your love like heaven. Ja, toffe band. Newland Slide. Zomaar even live hier in de studio. En het draait een beetje om deze meneer hier, Alex Nieuwland. Die ik eerst even feliciteer moet overigens. Dat is jeetje, hè? Ja, ja. Ik was net een vreemd hoor, maar... Nee, dat is weer een jaar af. Ja. ja, dat is weer een jaar. Hij is nog maar stemmen zeker, hè? Nou, bijna, ja. Stel even de band voor. Nou ja, dat draait echt niet helemaal om mij. Hè. Erik Ennema op gitaar en zang. Gilbert Terpstra op drums. Klaas Bos op bas. En Jeroen Deen op toetsen. Al die jonge kerels, hoe komt het erop? Ja, ja, behalve Erik dan. Ja. Ik ken je singer-songwriter Alex Nieuwland. Nieuwland, best een hele tijd actief voor mij West. En nou mijn Newland Slide op paard. What happened? What happened? Ja, ik ben inderdaad al heel lang een one-man band. 8 albums lang al inmiddels. En dat is wel heel erg leuk om dat te doen. En thuis en zo. Maar live is dat een beetje lastig. Of je moet gaan playbacken of zo. Maar, nou ja, met bandje, hè? Met bandje, precies. Maar je moet levenslied doen eigenlijk. Ja, dat is mooi jaloer. Nou ja, laat maar. Ja. Nee, maar dus een band en live spelen, dat is natuurlijk geweldig. En ik heb nu echt zo'n geweldige band bij elkaar. Ze zijn niet alleen redelijk muzikaal, hè, toch? Maar ze zijn ook wel heel erg aardig. En we hebben het gewoon heel erg leuk met elkaar. En we zijn gewoon goed bezig, volgens mij. Ja, maar dan mag het volgens mij dan ook. We hebben het loslitten dus. Ja, maar dat heb ik altijd wel gekund. Omdat ik het wel twee verschillende dingen vind. Wat ik thuis maak, hoeven wij niet na te spelen. We zijn geen tribute naar Newland band. Want dat, ja, die bestaan al heel veel, hè, tribute bands. Dus we doen een interpretatie van liedjes van mij, maar ook een aantal van Erik. Dus ik vind dat juist leuk om nummers, bijvoorbeeld wat we net hebben gespeeld, Where You Love Like Heaven, was op een plaat van mij in 4/4maat. Erik zei, we gaan er een 3/4maat van maken, een walsje. Ja. Nou, dat is fantastisch, dat soort dingen. Ja. Het zit om een muzikaal waar een door voor hier maar eigenlijk. Ja, zeker weten. Ja, ik vind het heel erg leuk en inspirerend om te doen. Ja. Ja. Album, 8e album, zei het al, voor die in ieder geval. Wat is het verhaal van die plaat? Juist deze samenstelling? Nou, die laatste plaat heb ik gemaakt. Volgens mij waren wij hier al mee bezig met de band. Maar dat was nog niet met dat in het achterhoofd. Eigenlijk de nummers die we nu live spelen is een beetje een soort, ja, greatest hits. Of de liedjes die we het leukst vinden van mijn materiaal. En we komen inmiddels nieuwe liedjes bij, liedjes van Erik. Dus het wordt ook wel, en dat is ook het verhaal achter Newland Slide. Newland is mooi, maar we willen wel de live band onderscheiden. En dat dus ook een andere naam geven, zodat het ook wel twee verschillende dingen zijn. Ja. Dus hij is alleen, ik ben ook met mij een band op paard. Ja. Hij is het ooit jij dat, Ja, zeker. Ja, ik ben wel uit de Friese Briestijd natuurlijk. Hè, want ik mag wel net stemmen, maar ik ben toch wel wat Ja, wij zijn old school onder, hè, Ja, precies. Ja, Pretty Green in het verleden bijvoorbeeld. Hè, daar hebben we het hele land wel mee gespeeld. Ik ben gewoon een hele tijd uit geweest, een jaar of 20 wel. En weer begonnen een jaar of 6, 7 geleden. En ja, ik ga nu niet meer stoppen. We gaan nou gewoon door. Till the end. Zo is het, ja, zeker weten. Ja, maar dat skriuwen, is dat een soort een continu proces waar je mee bezig bent? Ja, eigenlijk heb ik wel gezegd, ik ben een beetje manisch productief. En ik zie het ook niet als dat je gaat zitten wachten totdat je inspiratie hebt. Ik ga gewoon eigenlijk elke dag zitten en dan probeer ik iets te maken. En de ene dag is het niks. De andere dag is het iets beter. En de volgende dag is het geweldig, in mijn ogen dan. En ja, zo werkt dat. Volgens mij is het ook gewoon een ambacht. Je moet het gewoon doen. Ja. Ja. En een stel ontzettend leuke kerels Ja, bij elkaar. echt waar. Ja, zeker. Ja. Hoe ben je over, Jan? Ja, heel, ja, we, we, we Wordt er nog spelen of net? Ja, wel. We proberen, we, nee, we zijn best wel heel fanatiek aan het oefenen. Ja. Maar er is ook ruimte voor grapjes en een biertje en gezelligheid. En waarvoor je vertelt nou de meest vieze moppen? Ja, Erik natuurlijk. Ja, er is altijd Ja, Erik. ja, altijd. Ja, ja, ja. Ja, die Livy wordt net ontwurd, want die had genoeg het woordje. Ja, precies. Nee, maar we hebben, het is gewoon een heel, echt een hele leuke band. Om in, ik geniet ervan. Ja. Ik neem op Spotify ons zien. Er zijn nog verschillende pagina's. Wij maken vooral op Ja, zien. nou ja, hè, als je op Nieuwland wil, hè, Nieuwland wil kijken, dan is dat gewoon Nieuwland op Spotify en op Facebook en dat soort dingen. Maar Nieuwland Slide, net een single uit, Arm Candy hebben we net gespeeld. En die staat nu ook op Spotify. En we zijn ook te vinden op Instagram en op Facebook. En, en daar komt straks de rest ook op. Daar komt de rest. We zijn al bezig. We hebben al wat meer dingen opgenomen en we gaan nog weer de studio in. Dus er komt waarschijnlijk wel een EP aan in het najaar of zo. Super. Tof, duim er alle binnen, jongens. Fantastische muzikant. Nog hartstikke leuke band. Hoop dat je hem nog heel vaak live speelt. Ik in deze studio. Ik ben blij dat ik ze haar. New Land Slide live in Noardewyn. Between the broken stones lay the remnants of the bones of those before us, big or small. Underneath the savage spread is what's remaining of the death of those before us, big or small. Silent in eternal sleep, orphans, lovers, widows weep about the things that might have been. As the wind plays with the leaves, where we once were thick as thieves, and where the grey once was green. We should just say goodbye, just turn and walk away forever. When everything is said and done, just turn and walk away forever. Romeo and Juliet, no remorse, no regret. It was written in the stars, they said. Lancelot, Queen of Fear, take these fools away from here. It was carved out in the sand, they said. I don't want to rest in peace. I want to shine and never cease, lasting forever, day and night. Can I please stay for a bit? And I will write the biggest hit. Stay here forever. Hold on tight. We should just say goodbye. Just turn and walk away forever. When everything is said and done, just turn and walk away forever. Romeo and Juliet, no remorse and no regret. It was written in the stars, they said. Lancelot, Queen of Fear, take these fools away from here. It was carved out in the sand, they said. Odyssey and Penelope, fighting with the enemy. It was painted from the heart, they said. Romeo and Juliet, no remorse, no regret. It was written in the stars, they said. New Land Slide, fantastisch. Nou ja, nieuwe band. Draait natuurlijk om Alex Nieuwland. New Land. Maar dit is wel de nieuwe formatie. Ik ben benieuwd hoe ver ze komen. Het is echt toffe muziek. Het zit intussen ook wel op Spotify. Dus daar kiest ik wel even niet verdiepen en dan even streamen. Dat